kilip, yián de asé onora beggúne fúni saiyó. Rohingyar hálot de asé beci nazuk, Arkanor bútore asé de itarar hálot ó nazuk, ar Bangladecór kemot asé de itarar ó nazuk. Kiyólla nazuk de buli hoilé, Bangladece ehón zeddúr niki buzíyore tarár matár mazé ziyán báfa sinta gólaiye, yían óilde baiththá fáisala Rohingyare repatriation cúru goríbolla saádde óile military Bormar governmentor under-e goríbolla saádde óile aró 20 bosór yó nofaríbo. Kiyólla Borma agagura borbad giyé goi, military hoóde íbare de asé, Bormar zalem military hoóde íbare hár zagattún, hár state-ottún, fottí zagattún endilla attack ókkol gorí, larái ókkol gorí, military hótom gorí féler. Military hoóde íba Bormar hókumot agafisá notáibo, íba hótom ói zaiboi. Toi ehón ziín niki fottí ekkán state-or mazé, alok alok state-or mazé átiyaror party ókkol asé, zar zar state-ore tete sóoledde dahá zar. Arkanor mazé de asé, Arkan state-or mazé Mog bagi hoóde íba hókumotor dóilla ói giyói. Toi tarár state-or mazé hoóde tarár power soledde, tóile Rohingyare tarár under-e gosái diya zaibo, endilla báfa sinta loiye. Toi héndilla óile Rohingyar hálot endilla nazuk de, Rohingyar átiyaror party ókkol alok alok gorí tuáñra larái goijjúm, goijjúm hoi hoi boi notáiggó. ARSA hoóde íba yó already fottí din larái gorídde asé Mog bagir loi. Kintu uggúa party, ARSAr party íba yó Mog bagire honó fúrai faredde nái, faribóu de nái. Ek dhákottu mari aró homilé Mog bagi, ar dhákottu ar fudún góli aiyé. Hétolla Mog bagi hoóde íba nofúrar, ARSA uggúa dhaiyór zoriya nofúrar, nofúraibóu de yó dahá zar, fúraite duk óibo. Hétolla bóli ar hodún Bangladecór hédhake RSO, ARA, Islami Mas, tuáñrare hoó zadde tuáñra larái goijjúm, goijjúm hoi hoi ar aijja ho bosór fúrai diyó, ho bosór haçai diyó. Ar tuáñra larái goríba de hoóñtte? Tuáñrattú yó larái fóros óiye Arkanor zobinot Mog bagir loi. Kiyólla noóile tuáñra larái nogorór héngoillé Mog bagir loi. Rohingyar mosala ziyán asé yían bicí taijor tolat zaiboi, zeén niki azar háfa á gorí táiggé dé Rohingyare gilibólla. Gal híba mozé de asé, Rohingya beggún góli zaiboi, zeén niki Mog bagir galor mozé góli zaiboi dé héndilla ói zaiboi. Mog bagiye á gorí táiggé dé mane ki Arkanor hókumot bonibólla. Ar Bangladec adde Indiaye, Cainaye kucíc gorédde ki Mog bagir galor mozé Bangladecór kemot asé dé manúic ín beggún théli golai dibólla. Ar Arkanor zobinot ziín asé, híin de fottí din zulumor tole asé, hoóibar onora. Toi onora átiyar dóijjo dé party ókkol, tuáñra Rohingyare keéngorí basaibá dé rasta yían tuáñra dóijjo. Tuáñra zehón átiyar dóijjo, yían fáisala tuáñrar bútore. Rohingyare Arkanor zobinor bútore asé dé ítarare óiti, ar fudún Bangladecór kemot asé dé ítarare óiti, keéngorí tuáñra kontrol gorí faribá, tuáñra keéngorí basai faribá, tarár zimma keéngorí tuáñra loi faribá, yían tuáñrattún fura de asé, kucíc gora foribó. Honó Mog bagi, honó Arkan Army sontaras terrorist Arkanor zobinot hókumot boni nofaré, bointo nodiyúm añára, añára tarár under-e repatriation noóiyum, óito nodiyúm. Añárattú zodi Mogor under-e repatriation ówa foredde óile, Mog loiyaré añára sokto larái goríyum, héndilla abas tuló, zedún átiyaror party asó Rohingyar. Onora buzí faijjó buli acá gorómor. Kilip yían fottí ezzone fúni saiyó. Hálot bicí nazuk dahá zadde. Rohingyare Bangladecóttun Arkanor hékule repatriation gora foredde óile Mog bagir under-e goríbolla, héndilla noiya gorí hotábattíri ókkol soledde asé. Tóile Rohingyar átiyaror party ókkol átiyar dóriyar fúdi nicáb boiccá bangori boi táile mane ham nogorí. Tuáñrattú yó ham goríbolla thaim aiccé, ottó aigiyé goi. Ar Rohingya ziínoré Mog bagir átor mozé gosái dibolla saár, iínoré yó tuáñrattú basai lowa foribó, zeén niki Mog bagir under-e nozaibólla. Mog bagir under-e zadde óile Mog bagi íba Arkanor hókumot boni zaiboi. Íba ekkuwar de asé habos fanna loi rejistar goijjá hókumot boni zaiboi. Toi ítara yó hoóbo de ki añára Rohingyare repatriation gorí gosí loiya. Toi añáráre ar honikké disturb gorí nofaribá. Héndilla hoói diba laibó tará duniyar muúntu. Hétun ómmo tuáñra thaime thaime Mog bagiré maillé hosúl tuáñrar aibó de. Kiyólla íba Arkanor hókumot boni zaiboi de étolla. Ítara hókumot banai félaiyé, hókumot boni giyé héngole taráre tuáñra thulki uddá mari nofaribá, duniyai sef dibo. Kiyólla Rohingyar zimma tará loi félaiyé héngole. Yar baade tarár Mog bagiye ze fottí din uri uri Rohingya 500 500 mari félaileyó tuáñra kessú hoi nofaribá. Kiyólla zimma tará loi félaiye, en óile uri mari féla óile añára mariyum de. Añárar kanun no manedde tolla mari félaidde en óibo etunot. Etolla tará Arkanor modde honó hókumotor kanun banai no faittí Mog bagiye. Tuáñra Mog bagire cañs yián no diyó, Mog bagire hókumot bointo no diyó, Mog bagire zeéne faro héne hótom gorí do. Zeéne faro héne Arkanor zobinottú Mondu adde Busidongottún Mog bagir bis fudda no táke báñgori sák gorí félo. Ruáingar átiyaror parti ziín asó, beggúne ettefak ói miliyaré goró. Uggúa dhaiyór lagai di sai no táiggó. ARSA r lagai di sai no táiggó, boi no táiggó. Beggúnottú foroz, beggúnottú foroz yián bone, Arkanor zobinor modde jihad goríbolla, lou dibolla. Nizor zobinor adde decóre basaibólla, nizor koumor azadilla adde hókolla loríbolla beggúnor hók asé. Koum ibáre basaibólla bóli ham goró. Koum ibáre de asé, kessú maincé hótom goríbolla sar. Zibá Mog bagi asé, ibá bicí hótornak Ruáingalla bóli. Ar Mog bagi sát dedde India, Caina, Bangladec yó. Bicí sát ókkol yar age yó diyé, yá yó noiya gorí dibolla sar. Iín tuáñrar matár modde gola foribó. Ziín átiyaror parti asó Ruáingar. Tuáñrar matár modde iín gola foribó, hone ki goittó sar diyan. Koumoré keéngorí basaibá diyan, tuáñra gom gorí báfa sinta.